Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya guys, Agus Padi. Oke, saya berada di desa Bekasi dan mau masuk di kolam renang Dea Wahana. Tapi detailnya dan selanjutnya kita masuk ke dalam saja, kita cek bersama-sama. Oke, dulu terus. Dan hari ini saya bawa anak saya yang ganteng, putra saya, untuk main ke kolam renang. Oke. Oke. Besar penjuru. Oh, di tempat ini guys ada tempat makan, tapi sekarang tutup, masih sepi. Kalau kemungkinan ramai, mereka buka. Oke. Dan saya bawa bekal guys. Jadi alhamdulillah anak saya tidak kelaparan nanti kalau pengen makan. Oke. Ayo kita masuk. Oh, dan ada juga tata tertibnya guys. Ini ada panduannya, perhatian, dan tata tertibnya pun ada. Dan harga tiketnya pun 5.000 per satu orang guys. Ini masih baru ini. Belum banyak yang mengunjunginya. Buka setiap hari. Kolam renang dewasa, kolam renang anak-anak. So di sini guys, jadi ada kolam renang untuk orang dewasa dan untuk anak-anak. Ada 2 kolam di sini. Kita cek saja. Mandi langsung Al. Hah? Ayo buka sepatunya. Buka sepatunya. Oke, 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 oke. Oke. Yuk, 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 yuk. Langsung aja. Oh ya guys, ini kolam yang untuk dewasa. Dewasa saja karena airnya cukup dalam. Sekitar, oh itu ada panduannya.
Oke guys, sebelum kita main di kolam renangnya, jangan lupa baca juga panduannya di sini, oke? Ada extension. Anak-anak di bawah umur 10 tahun harus diawasi. Oke guys, ini panduannya yang kolam renang untuk dewasa. Tidak terlalu terlihat tulisannya, tapi saya bisa masih melihat 1,5 meter yang untuk dewasa. Dan tada, ini kolam renang untuk, nah ini guys, kolam renang untuk anak kecil. Yuk mandi, mandi. Oke, ya. Oke. Yo, senangnya guys bisa berbagi explore dengan anak sendiri. Ini gua ajak explore guys, biar supaya besarnya nanti bisa seperti saya, banyak pengalaman. Putra terganteng gua.
Tengok aksi anak gua guys, putra gua. Dia lagi pelototin orang pacaran. Ayo. Kita pindah tempat. Oke guys, kita cukupkan sampai di sini videonya ya. Soalnya kita mau pindah ke tempat yang lain. Silahkan tunggu nanti videonya di next video, oke? Sekarang gua mau ganti baju anak saya dulu, oke? Ciao, tunggu untuk next video. Sampai bertemu lagi. Support terus.